newid at Owen yn o gyntaf o George. Ond mae'n disgyn i fil yn esgidiau glas a fil allan ar Franklin. Franklin sy'n mewn, dyd y gwir yn disgwyl amdani hi. Yna hefyd mae Davies! A mae Davies, di'r hoel yn welwyr ar y blaen yn syth. A mi fydd amddiffyn y Barri'n syllu ar ei gilydd. A mae Davies di taro ergyd gynnar, allai fod yn ergyd mor bwysig yn heidol y tymor yma. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Bod oedd neb yn disgwyl hyn. O'n i'n disgwyl storm gan y Barri yn gynnar. Ond chwarae teg Aberystwyth, Corbisier o'r rheolwr. Mae o'n heiddi gymaint o glod. Mae hwn wedi cael y gorau allan o'r tîm ifanc yma. Ac drwy aros i fyny, os na'n aros fyny tymor yma, bydden nhw gymaint cryfa. Mae e mewn, mae'n y gyfle fan hyn i Cottrell! Pa mor gostus fydd hynny. Camgymeriad amddiffynol o Diar. Wel, modfedd i'r ochr arall a mae honno'n mynd i fewn oddi ar y postyn. Y clag yn allan at Cavanagh. Efo fo, mae George, os ei angen o George yn cael ei groesiad mewn at y postyn pellad i tu hwnt i McLagan ac yn y diwedd. Oedd y cyfle yna. Mae wedi ymateb y dda, dim amheuaeth am hynny. Mewn hi, chwilio am Jenkins, Seinti allan, chwilio am McLagan, efo McLagan, mae Cavanagh yn gallu ryddhau. McLagan, mae Cavanagh yn dal i fynd, ond mae McLagan yn gry, mae am fynd i hun! Ar arbediad yn allweddol gan Zabre, ond dyna McLagan yn dangos gymaint sydd i'w gêm o ac un elfen ydy cryfder. Cottrell, cyfle i gadw'r pwys yma'n Cottrell yn mynd eto. Cottrell ar ben hi'n disgyn ydy hwnna ge Cosmotin. Mae'n mynd i gael Carden Felen yn ffugio. A mae wedi cael Carden Felen yn barod. A mae Cottrell yn cael ei helo'r maes. Ac am ffordd rad i orfod gadael y maes. Mae'r dudalen ola wedi chwblhau. Mae Aberystwyth yn ddiogel. Ond o bosib wrth iddyn nhw ddathlu buddigoliaeth cwbl heiddiannol. Y stori fawr ydy bod y Barri yn colli lle yn uwch gyngrau'r Cymru. I'm so proud of the players. It's so hard. It's hit me there. Like, no, they've worked hard all season. We've said for 10 months they've put in a massive shift for us, and it's come down to a game like this where, you know, we scored early and then we've had to defend. You know, they've hit the post and we've rode our luck there, but we kept on going. We had plenty of opportunities, so I can't be any prouder of the players today.